Tranquilo, Baldomero, tranquilo, no tengas miedo. Las cosas en su lugar y en su tiempo. Mira, si no acabamos como amigos, no veo por qué tenemos que acabar como enemigos, ¿no crees? Será como usted diga, don Chuy. Muy bien, me gusta. Como que ya volvemos a hablarnos con respeto. ¿Dónde está Marco? Me gusta tu lealtad. La amistad ante todo. Eso habla muy bien de ti, ¿eh? Si no veo a Marcos, olvídese del maletín. Con calma, Baldomero. Con calma. Ya pasamos lo más difícil. Mira, es más, antes de terminar este trámite tan engorroso, ya sabes, a mí no me gusta la burocracia. Quiero que sepas que no te guardo ningún resentimiento. Es más, fíjate, si llegas a necesitar trabajo más adelante, sabes que puedes contar conmigo, ¿verdad? Tu amigo está allá, bajo la escalera. Le tuvimos que poner un sedante porque se puso bastante pesado. ¿Tú entiendes, verdad? Además, ¿qué te preocupa? Si tú eres el que tiene gente por todos lados apuntándonos como conejos. Ve para que lo veas. ¡Cúbrame un radio de 5 kilómetros a la redonda! ¡Y encuentren estos malditos perros vivos o muertos! Comandante, llegó a la comandancia que se la entregara personalmente. Thank you.
Pues ya está hecho. ¿Y ahora qué sigue? Pues largarnos de aquí, porque ahorita ya la policía anda sobre nosotros. Vaya, soy famoso al fin. Pues aprovecha tus minutos de gloria. Quiero que se vayan a la sierra y tomen el camino más largo porque hay retenes. Y espérenme ahí. ¿Y tú qué? Yo todavía tengo cosas pendientes por aquí. Así que, váyanse. Comandante, ¿por qué no entramos? Tenemos a todos los hombres listos. No. Lo vamos a detener cuando él salga. Baldomero. Tranquilo. Terminemos con esto de una vez. Pero no hay ninguna necesidad de esto. Mira, yo tengo el poder, ¿eh? Tú te puedes quedar con la zona que quieras, no hay ningún problema. El negocio es muy grande y podemos ganar mucho dinero los dos. Mira, la lealtad ante todo, ¿eh? ¿No habíamos quedado? ¿No somos amigos? ¿Eh? A dormir, señorita. Ya vendrá el ingeniero mañana. Gracias. Pero quiero esperar otro rato. Como guste. Hasta mañana. Hasta mañana. ¡Maldita sea! ¡Vamos, entren a la casa! ¡Vamos, vamos, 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 vamos! A mí me querías matar, imbécil. A mí. ¡Quieto! Ríndete, Baldomero. Yo sé que tú me hiciste llegar los informes y la computadora de mi hermano. Podemos hablar, Baldomero. Hay mejores maneras de salir de esto. Thank you.
La vida es un ciclo donde todo tiene un principio y un fin. Mi vida, que solo fue un ciclo de violencia, empezó aquí, en Ciudad Juárez, Chihuahua. ¿Qué pues, compita? Pásenme un frajo, Simón. ¿Qué pues? Ándale, carnal. ¿Quién eres? Un compita que lo reconoció desde que usted entró por ahí. Ándale, no sea malito, pásenme un frajo, Simón. ¿Qué amigos ni qué la chingada? Yo no tengo amigos. Calmado ese. Yo conozco a toda la clica, carnal. Cuando la raza, la razota se portaba acá, chida. ¿Cuándo usted? Cuando usted es un vato macizo. Acérquese, güey, para que vea que todavía me las gasto. Simón, vato, ese era el Robert que yo conocí, vato. ¡Chingón, carnal! ¿Eh? Y no el pinche chuequito culero que se anda arrastrando en las calles, vato. Dando lástimas ese. Pues, ¿qué me va a hacer, güey? Si usted, Merito, y yo sabemos que no tiene los huevos suficientes, carnal. Pero no se agüite, loco, porque para eso estoy yo aquí, para hacerle paro, carnal. Mi frajo, carnal. Órale, vato, no se aculé. ¡Entiérralo, el pinche filero! ¡Entiérralo, cabrón! ¡Órale! Si no, carnal. Si no, no va a durar ni un mes en el barrio, sí. ¿Qué tú, güey? Necesito un pase. Pues qué pues, vato. Antes era pura motita. Pues ni pedo había. Mejor duérmase. Yo lo cuido. Yo lo cuido, mi buen. Me cae. ¡Necesito un pase! ¿Qué pedo con usted, conejo? Acaba de darle la madre al negocio. No creí que fuera tan pendejo. Pues ya ve. Le di tambo al choco para que usted escarmiente y no se me ande haciendo pendejo con la lana. ¡Capea ese! Usted depende de mí, que no se le olvide. Ojalá ya mande esa madre. ¿Y tú quién eres? ¿Eh? Me llamo Lalo, pero todos me dicen la rana. Ponte el harpy. No pudo venir, pero te mandó esto. ¿Quieres? Todos en el barrio dicen que tú eres el más chingón para las pintas. ¿Es cierto? Simón. El mero mero. ¿Y usted, mi ranita? ¿En qué la gira? Pues, en lo que caiga. A veces cuando me va bien saco para las latas y cuando no. Pues de París para trabajar. Venga, ranita. Lléguenle. Acabo ya me llené yo.
profesora me ha tirado fracaso. La neta, quiero aprender. Me entono un resto. No, pues eso sí va a estar canijo. ¿Qué tal si te enseño y luego después me haces gane con la raza? Está gacho, ¿no? No, pues sí. No se crea, güey. Yo le enseño. Más que salga del pinche tambo y le doy sus necesitas. ¿Simón? Simón, ese es lo que tú digas, chueco. Sale pues, Lonito. Nomás píntele para su cantón. Venga. Llévele esto al Harpy, ¿eh? ¡Pinche Efraín! ¡No sabe dónde estamos! ¡Aquí no nos vamos a persignar como la iglesia! ¡Ya estuvo bueno! ¿Qué chingados quiere? ¿O a quién anda buscando? ¿O si no será mejor que se largue, padre? Antes de que se me olvide que usted fue uno de nosotros. Nunca fui ninguno de ustedes. Y puedes envenenar a todas estas ratas si quieres. ¿Pero quién chingados te da derecho de meterte con los niños? ¿Cuáles pinches niños? ¿De qué me habla? ¡Yo no tengo aquí a nadie a la fuerza! ¡Si quiere, lléveselos! Pero no vuelva a venir a hacerme la de pedo. Porque si no... Ya, guacho, otra vez la libre. A empezar de nuevo, vato. El vato se portó reata y no cantó ni madre. ¡Eso es tener huevos! Está bien, ese. Pues si quieres descuidar el negocio por este güey, loco, pues es tu pedo. ¡Simón, es mi pedo y qué! Además, el Chemo no nos hizo un paro la otra vez. Últimamente, ¡que se chingue! Es todo. Así me gusta. Y usted si viera qué quesote le tengo en la ratonera. ¿En serio? ¡Oh, qué pues! Me extraña que me lo pregunte. Es más, ¿para qué le estamos calentando tanto? ¡A lo que te truje, chencha!
camioneta de mi compa el Chueco. ¡Guachen! ¡Guachen! Y este vato así como lo ven todo jodido de una patrulla. ¡Camase, camase! Es el más chingueta para las ventas, caray. Es el que mejor vende, caray. Y el que le ponga en duda, pues ya sabe. Ya estuvo, bola de lambehuevos. A lo que venimos, a darle gusto a la reata. Usted no pille y aguante vara. Venga, por acá. ¡Mucha ropa! ¡Mucha ropa! ¡Que se encuere! ¡Que se encuere! ¡Oh, no, mi Chueco! Simón, todito. Antes quiero conocer tus cualidades. A ver si me conviene. Toma. Pensé que todo estaba arreglado. Nunca te das las cosas por hecho. No vayas a pensar que soy muy morbosa, pero... me gustaría conocer tu talento. Tú sabes, para ver a qué me atengo. ¿Qué tal? ¿Qué te parece? Pues, más o menos. Tomando en cuenta tu caso tan especial, pues nada más te voy a cobrar la mitad. No hay problema. Quédate con todo. Ah, no. Tampoco me gusta que me lo regalen.
si yo nomás cobro lo justo. Bueno, Choquito, si no es para tanto. Eso vato. Que no se le vaya viva la paloma. Caray, no es que te quiera incomodar, mi rey. Pero podríamos darnos prisa. Es que más tarde tengo otra cita con otro cliente. ¿Por qué mejor no te largas de una vez, eh? Y así no pierdes tiempo conmigo. No se agüite. Así son las jainas. Échale. ¿Qué pasó, pinche rana? ¿Quién le dio permiso de entrar a la brava, cabrón? ¡Guáchese, nuevecita! Dijiste que me ibas a enseñar, que iba a pintar. ¡Oh, mi ranita! Con esto nomás va a ser rayones, hombre. Como toda la bola de balines que andan ahí. ¿Quieres de veras aprender a pintar? Póngase a dibujar primero. Mi ranita, juntan sus jefitos. ¿Pues dónde duerme o qué? Pues donde pueda. A veces en el terreno de Javi. Un día yo también voy a ser del bar. No me das vuelo, Simón. Si la cosa está canija y peligrosa, mi bueno. Además de que los putos de la migra son retojetes con uno, me cae. Caray, si no fuera porque de veras me urge trabajar. Guacha, carnal, ¿por qué no le llegas mejor con estos vatos? Ellos sí saben por dónde y cuándo. Sirve que si no le andas haciendo el Mickey, loco. ¿Qué hace aquí, pinche chueco? ¡Gánele, puto! ¡Está en su barrio ese! Güey, pues calmado ese. Si yo nomás le estaba tirando el rebote a mi compa. No, mi bueno. Pero de todos modos, gánele, puto. Si no, lo enfierro, güey. ¡Ya, hombre! Ahí muere. ¿Este qué rollo ese? ¿Se va a pasar, sí o no? No, gracias. Se han quitado las ganas. Poquito el que llega se mocha, mi buen. ¡Afloja la lana, cabrón! No seas ojete, pinche supe. No mames, güey. Váyase, compa. Yo le tiro paro. ¡Te partamos la madre, güey! Dejamos ir a aquel güey. Nen, mi madre. Déjalo. La bronca es con este güey.
Ahora sí, éntrale, güey. ¿A dónde, mi buen? Si no está tan pelada. A ver, mijo, hágase un lado, déjeme ayudarle. A ver. Ay. Trata de incorporarte. Sí. Poco a poco. Ay, así. Ay. Ay. Ya nada más cómo te dejaron. Ay, Dios mío. Procura no moverla mucho, por favor. Está bien. Párate lentamente, sí. Ay, ay, ay. Así. Después también lo hace. Vámonos, hijo. ¿Qué, padre? ¿Y qué? ¿Va la policía? Déjate de idioteces y déjame pasar. Pues pásele. Solo que el chueco es del barrio. Y una situación así, sus compas, sus amigos, lo cuidan. Así es que quítese o lo quito, el gato. Usted, pinche rana, súbase al carro también, güey. ¿Te amigo, para qué lo quieres? Tiene talento. Vete, cabrón. Dios te perdone, hijo. ¡Simón, ese! ¡Simón! Pinche mocoso de mí. ¡Ya vámonos! Morgan, Simón, aquí está el chueco. Voy para allá. Ay.
Calmado, calmado. No se mueva. Apa chiquita que le pusieron, ¿verdad? Caray. ¿Pero qué anda haciendo usted allá? Pinche Chueco, siempre metiéndose en broncas. Ay. Bonita fregadera. Ahora vamos a tener que esperar a que se recupere. Y mientras tanto se nos va a caer el negocio. Nélese. Ya me siento bien. Voy a ir a camellar. ¿Qué te pasa, pinche Chueco? ¿Que no hueles a chorizo? Estás todo jodido ese. ¿Y ahora qué, Tanis? Pues ahí vienen esa bola de bueyes. Tú nomás dices ese y sobres. Simón, que chinguen su madre. Pues como siempre, pinche Chueco, hablando tus pendejadas ese. ¿Y el ranita? ¿Dónde está el ranita? ¡Ahí anda el cabrón! ¡Ahí anda allá afuera! ¡Ahora sí se va a hacer hombre! ¡Chingado, no, cabrón! ¡Esa bronca es mía! ¡Déjenme les salgo! ¡Una chingada! ¿Qué no entiende? ¡Que si se va, se me viene el negocio bajo! ¿Qué quiere que le confíe la merca a esta bola de pendejos? Yo tengo que proteger mi inversión. Y usted es el que tiene los conectes. ¡Abrazo de capas, güey! ¡Entrégueme el checo, no hay pedo! ¡Ni madre, güey! ¡A chingar a su madre, puto! ¡Gato! ¡Gato! ¿Dónde está el ranito, cabrón? ¡Chingo, lo quieres! ¡Déjate! ¡Entiéndase! Thank you.
chueco! Yo, mi Harpy. No voy echado el chueco ese. Él ese. Mandé que le dieron un volteón a su chante, pero no hay nadie. ¿Y qué si le quiere ganar con la merca? Es intrigoso, cabrón. Si lo ve, llévemelo. ¿Por qué le tiene tanta fe ese güey? Acuérdese que se portó culo a la hora de. Mire, mejor vaya a arreglar sus chingaderas. Y déjame el cuento del chueco. Páguenle. Efraín, ¿qué estoy haciendo aquí? Tu padre fue un artista, no un delincuente, un criminal. Tu padre construyó, creó obras que seguimos viendo en estas paredes. Te enseñaba a pintar las bancas y te enseñó. No te dio escuela, pero te dio una gran oportunidad. Su propia escuela. ¿A dónde vas? Ven para acá. Quiero enseñarte algo. Porque veo en ti al niño que sabía sonreír cuando venía con su padre a ayudarme. Y todavía creo que puedes hacerlo. ¿Yo? Sí. El Harpy los está matando. ¡Míralos! En cierta forma, tú también. Pero puedes traerlos aquí y sacarlos. Yo tengo a la gente que pueda ayudarnos. ¿Dónde está la rana? Después de la balacera lo recogí. Está en un hospital. Recibió 3 impactos. ¿Quieres verlo?
No, si lo difícil no fue traerlo, sino lo que va a costar sacarlo de aquí. Está todo tan caro y sin recibir ayuda de nadie. Ahora solo nos queda que tú, Señor, nos hagas un paro. ¿Se va a morir? Lo difícil ya pasó. Puede que de esta salga, pero ¿para qué? Si al final las drogas van a terminar con él. ¿Qué hubo? ¿Dónde andaba, mi chingón? Pues, alivianándome. El gato lo fue a buscar a su cantón, después de que salió corriendo. ¿Se acuerda ese? ¿Por qué se fue? Me está haciendo pensar mal, chiquito. Ahora sí, cabrón. Por traidor y por culo. Amado gato, deje ver qué pedo primero. ¡Qué chingado se ríe, pendeja! Chíngatelo, Harpy. ¡Me da asco! Chíngatelo. Y te hago lo que quieras. Pues tú sabrás, yo nada más vengo a ponerte al tiro. La cosa se pone canija y pues le van a exigir a uno que cumpla con su deber. Qué chingón me saliste, conejo. ¿Y de cómo va a ser la pedrada? Pues dependiendo del sapo, mi buen. La neta, la cosa está canija. Me está fallando la raza con la merca. Y pues así no entra lana. Agarra la onda, estamos en crisis. ¿A qué, mi Harpy? Si vieras que eso me vale madre. Cálmale ese. Aquí el McLean te está tirando la neta de cómo está la trans y tú no capeas. Mira, pendejo, por si no te das cuenta, a mí me toca la parte más difícil. Si no fuera por mí y por mi gente, ya estuvieran todos 3 metros bajo tierra. Simón. Ahora pues, no hay pedo. Pues todo. Así me gusta. Ya ves. ¿Para qué tanto rollo? Si estamos en confianza. ¿Y qué? ¿Para mi Lore no hay nada? Ahí está. Oh, pues que acá, ching. Bueno, pues ahí nos estaremos viendo. Si vieras qué gusto me dio verlos. Sí, Simón. Y a nosotros también. ¿Qué tranza, amigo? Ya me estoy hartando. ¿Cómo puede uno salirse? Cuando ya son demasiadas las chingaderas que ha hecho uno.
Dios me perdonó incluso a mí. Solo basta que hagas conciencia de tus actos. Entender que lo que hemos hecho está mal. Tu corazón avisa. Y es entonces que sabes que debes enderezar tu camino. ¿Qué tranza, mi tripitas? ¿Qué la trae por acá? Pues vengo por una divina que chido. ¿Quién le dijo que yo vendo esa madre? Pues el gato. Entonces, ¿qué? Apuento la lata. Es más, traigo 8.50. Entonces, ¿qué? Me acabaron la de litro. Mire, mire. Pues, ¿qué se cree? A ver, venga para acá, venga para acá. Ya deje de ponerle esa madre, hombre. Mira nomás cómo anda. Mira nomás cómo anda. Pues es un pedo, entonces, ¿qué? ¿Me la vas a vender, sí o no? Nel. Ahora pues, te la voy a quebrar para que aprendas por ojete. Éntrale, no le saques, güey. Ay, muere, Chiquito, ay, muérese. Perdóname, Chiquito, perdóname, perdóname, perdóname. Véngase. Épale, mi cosa. Hombre. Padre, ayúdala. ¿Has hecho bien, Roberto? Épale, épale. ¿Dónde vas? ¡Suéltame, pinche choco, si no te fileteo! Bienvenida. De aquí en adelante, este va a ser tu cantón. ¡Nada, se gánalo! Si no, también no lo surto. Shh, ¡cállese, mocosa! ¿Pues qué no está viendo que es un cura? ¿A poco? Pues ni parece. Parece un malandro. Pues aunque parezca malandro, ¿eh? Se va a quedar aquí para que se cure. Te conviene, que tendrás hogar y muchos amigos. ¿Y voy a poder comer todos los días? ¡Simón! Tome, padre, para que los aliviane. Todo eso está muy bien, pero no es suficiente. ¿Qué quiere entonces? Bien sabes que el problema es que tú también tienes la sangre envenenada. Eso se puede arreglar. Suerte, hijo.
¿A dónde vas con tanta prisa, mi buen? A ver, ¿qué traes en tu maletita, pinche cabrón? Me cae que nunca va a cambiar. ¡Pinche conejo! ¿Qué pues, compitas? Ya, dejen esas madres. Las pinches tintas nomás los ponen tontos. Mejor los llevo a un lugar acá chido, para que se alivianen. ¿Qué no están cansados de estar en la calle, solos, sin tener que tragar? Entonces, ¿qué, chavos? ¿Quién se viene conmigo? Es todo ese. ¿Y tú? ¿Qué tranza? ¿Eh, chavo? ¡Nel, ese! ¡Para mí que tú le estás quitando a la gente al Harpy! ¡Capéase! Yo solo quiero ayudarlos. ¿Qué no entiendes? Simón, pinche rajón. Es todo, mi chueco. Usted sí es pueblo, me cae de madres. Nomás que, pues, anda perdiendo el tiempo, mi buen. Debería andar vendiendo. ¿O qué? Se va a dedicar a hacer obras de caridad. Mira, Harpy, estos chavos necesitan que les tiren un esquínese. Además, ¿qué? ¿Cuándo te he fallado? Simón, por eso le tengo ley, cabrón. Pero empiezo a preocuparme. Andan los rumores. Y usted sabe, la calle habla. Y por ahí dicen que usted anda mucho tiempo con el padre ese. ¿Se quiere convertir o qué? Seguro ya se arrepintió de sus pecados, ¿no? ¿Qué es la onda? Un pinche vato como yo, o como este güey, o como usted, no tiene reversa. Estos chavos ya están en la olla, ya les tocaba. A ver, ¿por qué tanta preocupación? Pues si de estos hay miles, ni modo que el padre los vaya a salvar a todos. El macho ese. Calmado, Ranita. ¿Cómo se siente? Me voy a morir.
¿Cómo creen, Anita? Usted ya la hizo. Nomás aguanta, Anita, y nos vamos a largar de aquí. Se lo prometo. No, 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 no. Si mi casa tengo. No sé, lejos. Una vez. Va a ser lejos. Lejos de la ciudad. Con árboles y pájaros que canten en la mañana. No sé. A lo mejor va a haber agua. Y se va a poder bañar cuando quiera, Anita. El aire va a estar limpiecito. Y se va a poder ir caminando a la escuela. Y le va a tocar una maestra muy bonita. A lo mejor yo también la conozco. Sí, yo quiero ir. Yo te ayudo a hacer la casa. ¿Sabe qué, Ramita? Sí la hacemos. Porque yo conozco ese lugar. Nomás que se componga. Yo tengo unos ahorritos. Y primero Dios. Y nos vamos. Órale, mi Lore, dele una peinada de bolón. No está, conejo. Para mí, que lo guardo en otra parte. ¿A qué la chingada contigo? ¿Que ni para buscar sirves? Ya, ya. Ya sé que se me pasó la mano. No, que no. Busca los cajones. ¿A cabrón anda bien surtido? Deja esa madre, ya lo que te interesa. ¿Cuánto es? Como 2,500. Maldito cabrón. Nos está chingando el negocio. Llevas prisa. Así que te vas, muchacho. Probablemente sea lo mejor. El rano se va conmigo. ¿A dónde irás? No se preocupe. ¿Y crees que te dejen ir así nomás? No estoy pidiendo permiso. ¿No quieres dinero? ¿Qué fregados quieres? Cálmale. El conejo que quiere torear contigo, loco. No mames, ese güey no tiene yene. Tú dirás, ese. Élese, dile a ese güey que yo estoy ocupado. ¿Qué fue, socio? No cuente dinero delante de los pobres. Todo lo que tengo. Mucho
tampoco todavía no se reporta. ¿Tan poquito? ¿No se te hace que te anda jugando chueco el chueco? Para mí que nuestra lana la está invirtiendo donde no debe. Suelta el veneno. Está dándole tu lana a Efraín para ayudar a los chavos a salir del vicio. Pinche chueco de mierda. Mira que hacerme eso a mí. Yo que siempre le hago un paro. Es un malagradecido. Sabes que va a venir. ¡Harpy! ¡Checo! ¡Aquí está tu hijo adoptivo! ¡Aquí están los paquetes! ¡No falta nada! ¡Dejen ir a la rana! ¡Ni madre! ¡No quiero los paquetes! ¡Lárgate a vender! ¡Gato! ¡Chueco! ¡Cuidado! ¡Suelta esa madre, güey! ¡Me caí de madre, es que me lo chingo, pinche chueco! Ahora sí, güey. No se quiera pasar de lanza. Vamos a hablar. A ver, ¿por qué chingados me traicionó, güey? ¡Le estoy hablando, cabrón! Ya estuvo ese.
Chichuaco! ¡Te voy a matar! ¿Oíste, cabrón? ¡Te voy a matar! Calmado, Milarita. Cabo, ya me lo llegamos. Chueco, ¿y no vamos a ir a donde dijiste? Pues claro, ranita. Nomás déjame arreglo este pedo y nos largamos. ¿Simón? ¿Estás bien? ¡Simón! ¡Ahí viene de nuevo! ¡Chueco! Calmado, mi ranita. No se mueva. ¡Ay! ¡La madre! Voy a tener que llevarlo con Efraín para que lo curen, ranita. ¡Nélese! ¡No hay pedo! ¡Pélate! ¿Está usted loco, ranita? Usted y yo salimos de esta juntos, ranita. Véngase. Súbase, ranita. Súbase. Súbase rápido. Mira, pareja. Ese güey es sobre él. Ese güey no se nos queda. Lanza Harpy. ¡Rana! Ya sal, güey. ¿A qué, mi chueco? Siempre tan traicionero.
Nélese. Yo siempre te canté la neta, Harpy. Pero esta vez tú no capeaste. ¿Qué piensas hacer? ¿Matarme? Para eso te faltan huevos. Eso sería poco para lo que te mereces. Me cae. Y yo que siempre di la cara por ti. ¡Chueco de mierda! ¿Qué haces con este niño aquí? Pensé que ibas a esperar a que estuviera bien. Tranquilo, padre. El ranita está bien. Lo acaban de secuestrar. Mató al Harpy. Se desmayó. Pero está bien. Tenía razón. Es a mí a que siguen. Aunque no sé por qué. No tengo nada de ellos. ¡Padre Efraín, abra! ¡Es la policía! Rápido. Padre, cuídelo. ¡Abra, padre Efraín! ¡Abra! Esconder a un delincuente es un crimen. Esta es la casa del señor. No puedes entrar sin una orden. ¡Váyanse! ¡Abra con una chingada! Está bien. Usted se lo buscó, ¿eh? ¡Hijos de perra! T-49, Conejo, habla el Cholo, güey, contesta. ¿Qué pedo, pinche Cholo? Espérate. A ver, volteate, güey. ¿Cuánto traes, güey? Nada, pendejo. ¿Cómo nada, güey?
vamos a arreglarnos, güey. No quiero matarte. No voy a pasar el resto de mi vida huyendo de ti. Solo quiero el dinero. Dámelo y puedes irte. No tengo dinero, pinche conejo. Maldito ambicioso. Prefieres morirte, ¿no?